Sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength, heal me,
Jesus, hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Ning kalabing-walong Domingo ning karaniwan na panahon, yabe atala puging kaya doon ang tamo ring makatuking. Ingpong kaya katamong mas sponsor yapi ni Mr. and Mrs. Remy Mercado and family. Kapasalamatan daring makatuki, Fe Olalia and family. Mr. and Mrs. Binondo Karandang and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family. Mr. and Mrs. R.B. Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Soto Ermitiano and family. Chito Carrion and family. Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family. Henry and Lourdes Pineda and family. Marwan and family. Roger Arceo and family. Soriano Cunanan Miranda and family. Milo Nicdao and family. Mr. and Mrs. Billy Jan Ferrer and family. Billy James Arceo. Marian Lugtu and family. Moises Malig. Para king quick recovery ng Antonieta Limoco Antonio, Consanita de Ala, Rosita Lermen, Narciso Kiambao, Apollo Romero kayang healing. Para king special intentions dari Ricky Puno Duncan, Ino Soriano and Cathy Soriano Cunanan, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagum and family. Para king safe travel ng Edmundo Dumandan, Analisa Maniti. Yabe tala po king panalangin tamo ring kaladwa dari Herminio Canlas, Gabriel Olalia, Jesus Balagtas, Leonardo Dipna Bernarda Macapagal, Christopher Careon, Erlinda Juan, Eric Roque, Senaida Elsa Julieta, Ligaya Arceo, Jesus Corazon Palyasigi, Tito Gregorio, Juanito Arceo, Luisito Cruz, Romeo Samonte, Sebastiana Rivera, Fernando Galang, Ofelia Panican, Onofre Kiambao, Arnel Bertran, Abelina and Basilio Roque, Chucky Garcia, Kambedering Sablang Kaladwo, King Purgatorio.
Husgang yurakan ng mga masasama, sumilaw Kiniginig pa po ng Diyos, Espiritu Santo, Amen. maninton tamong pamangan, amanatili, ing tunay tinapay badbanwa, Yesus ang ginutamo mismo. Ding sasapantay kayo, kapilan man, ilakumaw at dumano. Mananasan ang Yesus ang ginutamo, parati ang maging kakatang pamangan at inuman, kaya kabanan ng biye. Ing kayang lugod, grasya at pamanantabi, isang mantabi at manatili kaya kayuman. At kekan timurin. Kapatid, kaniting 18 Domingo, mag-umpisa niya pang 17th Sunday, sumawata po kanyang karing pamamasa ng Ebanghelyo tungkol kayong tinapi. Jesus bilang tinapi. The bread of life. Kita mo kitang minunang Domingo, nagbisaya king kaya pakanano rin nanupan king tinapi at adwangasan. At alam patugot yan. At ngini, sabihan ng Jesus, ako'y tunay pamangan. Ing tanggap ka na ako, ene kumaw, ene dumano. At sabi na pa, ako maninton pamangan masisira, mabubulok, mawala. Manintong kong pamangan, manatili, hangga king idala na kayo king biye alangangga. Everlasting, masira, mawala, manatili. Forever. Yapining daraw ng Isus kaya katamong biye alangangga. Yang patad, kereta waras penandit, masyado tang bigangad, karing pamangan na masira at mawala. Yung material, kayamanan, pera salapi, alupanangini na po, nakala pong bisang maging instant millionaire. Nakala bisang maging may kwalta kagad. Niya pating sabong papatusan din, online sabong. Palada manyambutla, edabalo. May kukut-kut laking utang. Magpakamatela pa din aliwa.
uli ning smelulungla. Nepo, kiti, Diyos ko, kitang matakita. Sapak yang sapak. Di pa mong magkay, tricycle driver, dimbuisit. Nepo, kaya pa mo ding may gugumgumang ka rin. Habang karita kadapa nakit ng tricycle driver, sugal mo pa. Lalo ako mayari pala. Nya kapatid, panalangin tala po ni. Panalangin tamo yung vision yan na makatakot. Ne? Di may kakwartak yan. Lamo dakal. Di taklamo. Deta mong yatong ang. Ne po. Mataliwa pa. Ila rin may kakwartak yan. Panalangin tamo na sana laganap yung vision niya. Kapatid, ikas tayong kapanyisyan. Amin. Po, sa mapamakalulo. At kaya kayo kapatid, ing mi kasala kong bina, king pamiisi pa mga mano ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panikapo ko kang Nona Mariang Kapilan man Birhen, karing sablang angelang pong banal, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginutamo. En Joseph ang may paing tutupa kalwa na katamo, King pampataw dan kasalanan tamo, idala na katasana, King Bielananga. Amen. Manalangin tamo, o mabiyeming Diyos, mao kami king alang kupas abye at ligaya.
at king pangatupad ting sablaming tagimpan. Ipawi mo sa blaming tanop, kapalatan ng sa Kristo ng anak mo, ingkeking tinape ning biye, at potang akat muna na kami, kingkeyang sarili, panimuna na kesana, at pasinangan, ban ayat at miking manayang yato, ing pamanganing pamikasundu at saya, at bukod mong ika, ing ganapa makaibye kanita. Iti aduan mi, king kamalatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't kig libro ng Exodo. Karinting disyerto, ding memale ng Israel, pamawalangan magreklamo kari Moises at Aaron. Ngara karela, mayapang gisa na keng pemate ng Ginu karin king Ehipto. Karin, makaluklok kami at makapangan karni at aliwapang pamangan hanggang bisa kami. Dapat ikayo, delayo keketi king libutad na ning disyerto, ban patenyo kami mo king danok. Nga na ning ginukang Moses, pauran kong tinape iba't banwa para kaya kayungan. Sukat lang lagi aldo-aldo ring tao, at tumipon ketang sapat para king balang aldo. Kinganti kaniting paralan, asubukan ko at akit, nung balurang tukyan, ing kanakong panabilin. Dimdam ko ing reklamo daring Israelita. Sabihan mo karela, king manikwalang karning apanganda, otang sisilim na. At mikatinape hanggang bisala, nengabak. Kanitara akilala, king ako ing Ginu, ing Diyos da. Inyang sisilim na, lintola ring dakalapugo, at tikpande ing kampo. At nengabak, at ingambon king makapadurot king kampo. Inyang mewala ing ambon, at ing melakwan king babon ing gabon, amapino at maimpis, abalamo duman. Inyang ikit daiti ring Israelita, era balong sabyan nung nano ita, at ngaraking metong at metong, nano iti. Nga nang may kibat Moises karela, iti yaing pamangan, apig kalob na kaya kayo, ning Ginu. Ingamano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Itang sablang dimdamtana at abalo at iruda ring pipumpunan tamong. Etamos sukat ililihim karing kikatamong palipi. Nune sukat tamong ilipat at sabihan karing tutuking lay, ing sika naning Ginu. At ding makapagmula lang bage, akeyang depatan.
Ing Ginoo minutos siya king biga, at inutos na lang mibuklat ding paspul ning banwa. Pepauran niyang mana ban apanganda, at pigkalubanong tinape ibat banwa. Inyaing tao king pamangan ding anghel menga niya. Labis-labis ing pamangan abinyena karela. Dela nala king banal ng labwad, karing bundok akeyang simbot. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. King lagyo ning Ginoo, sasabihan kong matimid iti. E no apusan a pamibiyebye ring pagano. Alang ulaga ing karelang isipan. E makanyan ing baluyo tungkol kang Kristo. Nung tunay ang pekiramdaman ing tirura tungkol keya, at nung miturwanan kayo, king katutuan aatsu kang Jesus. Lakwan nyo na ing milabas yung marok a pamibiyebye. Lakwan nyo na ing sadya yung pangatao, amipapahamak uli na ning marawak ng pamitan. Ibayo yun nala ring puso yu at kaisipan, at isulod ye ing bayong pangatao, amela lang agpang king wangis ning Diyos. Ami patutuan agpang kingkeyang katuliran at kabanalan. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. Emu bukod king tinape mabibiye ing tao, nune king balang nga manong manibatan, king asbok ning Ginoo. Ing ginuman tabi at kitayo, At kekan timuri, ay pasyag ing may pabalita, agpanghang sanuan. ligaya keka o Ginoo. Niyang ikit daling tao, king alayo kanita, o alayo ka rin Yesus, niringalagad no, sinakailaking mangka, karing mangka, at mintala ka Capernaum, badeng panintunan, Yesus. Inyang ikit na ni Yesus, king kangatbana ning tagat, kitnande, ngara, Maestro, kaplang ka pa dinatangkiti, nga nang nahibat Jesus, ing katutuan sa biyong kaya kayo, panintunan niyo po, e uling ikitsula ting kakanakanakong mala, nune uling megang kayo, at kinabsi karing tinape. E yu panintunan ing masirang pamangan,
Nunay panintunan niyo, ing pamanga namanatili ang gakimbye alang angga. Ibiyan na iti kayo ng anak ng tao, uling iyo, ing dinina ng upaya ni Joseph pa. Nyakit nandi, nani sukat ming daptan, ban arapat mi, ing parapat ng Diyos. Nga nang may ibat Jesus, iti yung parapat ng Diyos, maniwala kayo, ing kayang tinubod. Sinabi ra kayo, nano ing malang arapat mo, banakit mi at maniwala kami kaya ko. Nano ing kaya kang daptan. Mingal lang mana, ing disyerto, ring pipumpunan mi, agpangking kasulatan, dinina na lang tinapi, bat banwa, ban apanganda. Nga nang may kibat Jesus, ingkatwa sa biyang kaya kayo, aliway Moises, ing minye kaya kayo, king tinapi, ibat banwa. Dunay ingig pako, yang babi, yung babi, king tunay tinapi, ibat banwa. Uling tinapi, babi na ng Diyos, itang tinaping ibat banwa, ababi, yang biye, king yato. Ngara, dinan mo kami, parati Ginoo, kaniting tinape. At nga ng Jesus karela, ako, ing tinape ng biye, ilumapit ka na ako, dumanog kapilan man, ating maniwala ka na ako, kumaho kapilan man. Pamalpatad, may babalitan ng katang kaligtasan. Kapurian ke Kao, Kristo. May pakaibangan po kapatid. Good morning. Welcome back. Karang malambat ng isinimba. Po, tangi may hapon taking pasamban. Welcome, welcome. Po, hamis na kayo. Umpisa kaya po kayong kwento, yung gana akong sharing. Yan po. Uling din kwento, ano kasanting, ewa kakalingwan, lalo sa mga pa kay Leila. Nebra, Esther Lorna, tandaanan nyo lang. Minsan po, ating may itong pamilya, at lulang anak, at may bibiyala kayong probinsya. Okay naman yung kanilang pangabiyayan, nilalabas lang. Hanggang dugungela makwalta. Pero yun naman dadanot. Pero masaya lang hanggang ilang makwalta. Simple mo yung biyad, pero masaya lang. Bakit? Uling di kakalagod lang. Ating respeto, may papag-suportar kin balang metong, ni abi-abi lang mamangan, at oining masanteng. Reliyoso lang. Palasimbala at mga dilang abi-abi. Masanting labanting, tang kabantang sinimba, kung atin niyang dita kapiraing tatang, luwal na la, pasyal na la, okay naman, milalabas la. Mo sobra-sobra, mo tang milyonaryo lalila, simple labi, pero masaya lang. Muling manarilag nga akong Ginoo. Nya elami pa paboren hanggang ilalabas ka. Oning dinatang ito nga sitwasyon karela. Ano no ka rin itang tatang Yabel nga na. Aro, ating malakat ka na ako. Tamba pa ko, ana. Agawa na ka ng paralan. Punta ako Amerika. Baka nita makapag-obraw ka rin, ana. Walang karas ko Amerika, ana. Sigurado, ana, ka rin, ana, makapag-meldo kong dakal. At ito nga nang may gobraw ka rin, ana. Miyangat ka mo. Ano mga yan. Nya, paborin nyo kuha ng Amerika. Baka nita, ana, akwada kayong naman, ana, baka nita, uling balo ko yung Amerika, ana. Miyatong yan lugar, ano ka rin. It is flowing with milk and honey. Sagana.
kung mibibitang marangya, masaya, ana. So, pero brende, kalabas na ning agwamong banwa, may nikwayang penigo brende at mika Bisaya, nanita, maging American citizen niya, mabilis. Uling dakal koneksyon niya tang kain at tang kayang kamag-anak, tambapa na. Nga na, o ngayon niya na, uli nga ng citizen ako, malagwanda na kayong petisyonan. At imano, malalagwa ng petisyon, dahil tangatlulang anak. Ne, uling itang asawa na, kanya pa asikasuhan ka rin, may lakwan niya pa. So, akwa na lang, dahil nga alunang anak, adong babae, may itong lalaki. So, may kapag-obra na naman ka rin. Kabat na ning pilang mong banwa, after 1 year, sila tanday ima, ana. Muntahan na ka naman kini. Pisali mo na yung bale. Pisali mo na yung ganag-nagkin. Kini ta naman kunakan. Kay bata na, ikami nasesen mo kini, pagluto mo kami, o ikang bala kang bale, kabang ikami, magobra na kayo kan. Ilang apat, magobra lang kan, ang masalesa yung obrada, kanya talagang minasensula. So, malagang salita, to cut the story short, may kapuntaya ka rin, Celia, asawa. Karas na ka rin, at ilang sariling bale, pero apa si nana, may naliwa, ingay gana-gana. Anyang kayabe na noring pamilya na at kasulot na nala, katambayod ang masanting bale, may naliwa, ing kayang ikit, pinandaman. Ing asawa na, ene malambing, madalas na kay miminumiyaw, nakalya drinking buddies, miminom, at taliwa pang bisyo, ing balo na. Ito na mga anak ng lalaki, may giyang materialistic, isipan ng pera, ing sali ang bayong kotse, magarang kotse, pera, yung isipan na. At ito namang mga duwa ng anak, may epektuan lang, king western life, magpagbarkada lang. At itang barkada da, kay makipagbata-bata, mas kananu ka rin, kay ba't matutudla pa, kay ngaliwang bale. Potang mumuli na lang, late na, kaya kay, ilaman matutud bale. Nya, palagi lang ipapate. At o ini mabagsek, din babanggitan ni hapong ginong. Eno sisimba, akalingundan ng Diyos. Eno sisimba, eno mga di, meging materialistic la, pero yung malaga karela. Sabi na Celia, mas masanting pa na anyang atyo kami probinsya. Anyang makadiyos kami. Anyang palagi kayo sisimba. May kakalugod kami. Misasan mi itong kami. Hanggang simple mo yung biye, eda kalamaterial na bagi. May kakalugod kami. Misasan mi itong kami. Pero ngayon miras kaya kaya may guluyang pamilya mi. May sira yung reduction mi. Ulining pera. Ulining material na bagi. Meging tang palagi mi kapawate, mi kakasundo, bangayan, may sira na ingkaya kaming masayang pamilya. Ulining material, ulining pera. Kapatid, ining pentong ini, kaya po mangyari king pamilyang ita. Palagana siya pong malyayari ti araranasan ti hindi kala Pilipino. Totoo, magsipag ka mo Amerika, mangat ka, mulat ka, maging milyonaryo ka. Pero, ang problema, di na kayang tunay kaligayahan, maging masaya kapen, marlas na kay kalupaning kwento ko, makasira yung pamilya. Potang akakalingon mo yung priority mo. Potang nangisipan mo, pera, material na bagay. Masasira yung pamilya. Kapatid, mo po pahamangan.
ing tao, emo daranop kem pamangan. Kalau pa nang kaya pamasa, panintunan nyo ko na, ulit kinapsi ko kay tinape, pamangan, ing makakapsi. Pero, o inig sabihin kaya kayo, ing danop, dakalya po, dakalyang, there are many kinds of hunger. Dakala po klaseng pangadanop, mawo, danop, dakala klase, mo po kayong pamangan. Metong yung pamangan. Nano po, walo pa ng kinuwento ko. Pangalan lang, dinanop din ng may papamilya, indanop the material, indanop the salapi, pera, kayatinan. Balada maging masayala, nung itang dano pa ito, satisfied ito nga. Dakala, kumabsila, karang material, apong pera. Pero nanimilyari, may siraya, ing pamilyata. May naliwalaw gali, akaliwandi nga pong Gino. May siraya, ing pamilyata. O yan po, ing mit mga danok, sasatisfy na ng taong ini. Material, salapi. Kanya din nga liwa, po, uling balada, ining danok keng salapi, keng material. Meto yung maksaya karela. Kanya din nga liwa, keng miyalo ang paralan pa rin tunandi, ing miyangat la. Isimani, kalupa na ngayon, takal ka rin kaya katamong kapatad keti, mabilo ka Pampanga, isimani, nano, tataya laging express sabong. Sige, sabong. O, nano malyari. Bali po, tinapong ipakamatay kayo. At tinamig pakamatay kayo iti. Kaya na ka narago, 24 years old. Uling, may bawon niya kayong utang. Actually, binles kayo po, po. Ako na sabihin lagyo, Pero dito akong tip. Bandaya oben. Makalbog oben ngayon. Bali po, dakala pa rin. Uling balang balen. At inang mapektuan. Nung ilang magpakamate, may kakawani lang niya sawa. Uling, itang lalaki, susugal na lang, online sabong na lang, din kayang sweldo, din panakitana. May kakawani, may papate. Pota mikot-kot na utang, lano balong gano'ng ali, magdilim no isip, suicide, magpakamate. Easy money. Balandes itong apakapsideng danop taging pera, easy money, sugal lang. Maging masaya, ali. Subukan mo, moy-moy, mayari ka balat. Pota, sayaing kamtan mo. Pota, minum kang ako na ba na? Minum kang Moriato acid, Clorox. May ka po atamin Clorox. Pero Diyos ko. Yan. Yung momento nga po yan. Yung danop keng material bagi. Danop keng pera. O yan yung iba lang taring tao. So sinatisfy ni saya ka, tumula ka, maralas na kay alipala. Po. Lalo na sa kakalingon may nga pong Gino. Kadwa. Danop pa yung danop yung experience sa tamo. Danop keng relasyon. Mawa kang lugod. Mo yung choice, mawa yung lugod. Magpagrelasyon niya. Sige. Muwa dua. Nagdagana pa. Kalau pa rin tang apapalbeta kitibing ini. The legal wives. Yan po, alula. Uling Muslim ya, alula. Metong adwa adlo. Kahit iya pagkabit. Balada maging masayala nung dakala relasyon, dakala asawa, dakala kabit. Masaya ka. Mararas po nang kay imbes na masaya ka, maragula problema, yung dakala ka relasyon. Lalo na itong may papagselos na lang. Nga naning metong, ika, adwa kang aldo kayo.
Ako, metong kako, metong kumo. Araw, mayari na balat kanta. Yung matsura na pa niyan. May tinitang mister. Pipapaten niya pa yung bangking. Ya dabalo, nung nuwaran niya, nung ninong kuma, nung ninong kanya ibiburol, nung ninong nung kanya mag-stay. May tena ka, pipapatenda ka pa. Lalo kang mamamatay. Double dead, hanapin, double dead. May tena ka, papatenda ka pa, uling papatenda ka. O yan yung brief sabihin. Bala mo, masaya ka. Nung dakal ka karelasyon. Mawa kang lugod. Kanya may relasyon na kami relasyon. Dakal nakasawa, at ika pang kabit. Asos, Marios. Gilo mo, ibiyem mo. Kinomplikado mo, ibiyem mo. Palagay masaya ka, uling mawa kang lugod, kanya may pagrelasyon ka, misog kang pasibayo. Yan po. O hindi naman, yung katlo. Uling, bisa ka maging somebody. Buni mo, well-known ko, kilala ko, respect panda ko, ati kang authority, kanya tinagal ko. Nagaspar kang political position. Kapitan, mayor, pati na presidente, walang isipan mo, nung ating kang tatanda na posisyon, mau ko, talang ka, banta maging makapangyarihan ka, maging masaya ka. Isipan mo, think again, misip ka pa sa bayo. Yung posisyon ba? Kaya kao mong posisyon, yan yung mami kabaldugan kimbiye mo? Yan yung mami saya kimbiye mo? Gamitin kaya po ngalimbawa kaya katang presidente. Ngayon, yung President Duterte. Nanon sabihan na kang Sara, makananin palagi yung ababalitan. Alwari, mabachismis, bulida yung tagal presidente na po. Nano sabihan ng Duterte, katatagal presidente, lalabanan bisa. Bakit na? Putang maging presidente ka na mamoblema ka mo, kalupa kuha na. Sala sa lamig, sala sa init. Dakalang manyira ka na ako. Dakalang manuligsa ka na ako. Itang dakal ko kapate. Uliniti. Kaya kung mitatahimik ka na, kaya kung masaya. So, sabihin, eneboring tagaling anak na uling, masanting nga na, uling kaya kung baging masaya. Dakal ko kapate. Dakal manyira ka na ako. Dakal ko kritiko. Makanyan. Kapatid, tagal kang posisyon. Tagal kang nanumang posisyon. Payo mo hangaran nito, panikwanan may pa ugali Yesus. Nung bisa kang maging masaya, kaya pa magtalan mong posisyon. Nanawaring ugali ng Yesus. Selfless. Alayang pagkabakasarili. I came to serve and not to be served. Istong kami anong kulang ka, mumunayin pang sarili mo. Kapakanan mo, pamilya mo, mayari na kabalat. Isto man ang kulang ka dapat, mateka yung kaya kang pagkabakasarili. Makadakang idaunming sarili mo. Pagsakripisyo ka. Kalupa ng Isus. Kuwangad, magpakwalta, magpakasalapi, at panintunan ng sarili kong kaligayahan. Hangad ko, king ka na akong pamamuntaketi, sunorbisyo, maglingkod, magpasaya, gawang mayap. O ito'y magpasaya ka na ako. Gusto ikwamit ang ugaling ito, masaya ka, king nanumang tagalamong posisyon. Potang mete ka yung pagkamakasarili mo. Pero habang ating katrese sa pagkamakasarili, isipan mo kaya kang bulsa, yung kapakanan mo, pamilya mo, magkamalkanda ka lang, ka maging masaya kayong posisyon mo. Magdalang dakala problema. Uling dakal ka, akalaban. Dakal ka, akapate. Uling makasiraya, kaya kang personality, kayong pangatao mo. Yan po, presidente na yan, ha? Sabi mo, yan pinipiyakayas diri king meto bansa. Ikay peka, leader. Ngayon, tsura nga kaya kayong upaya. Pero, nano sabihan na, king anak na, katatagal. Pero ngayon pa yung vice president. Kasi pa yata tagal vice president.
Di ba? Lo ibig sabihin. O yan po yung ibig sabihin. Then, yung bagay nga rin, danop la rin. Danop king material at pera. Danop king relasyon. Danop king posisyon. King upaya. O rin din matinding danop tamo. O pagilabanan ngayon Wala na rin tao is may satisfy na rin danop pa rin masaya na lang. Alila po. Huling sagyan ng Jesus ngayon kaya katampa masa ngayon na yung panigtunan ing pamangan amasira. Yapin yung pamangan amasira, yapin yan. Ing pera sa lapi, ing relasyon, apo ing kayo pa yan. Yan yung pamangan na manatili at masira. Ing panintunan nyo na itang pamangan permanente. Itang pamangan ang magkabigay kayong life forever and ever. Alangang gabi. At di na magkalog kanta, di na magkalog. Di na may kalit ang pamangan na ito. Na istumpengan niya, ako dumanok, ako kumaw. Jesus, sabi na, ako, yung tinapi, at tunay tinapi ba't banwa. Nung munta ko ka na ako, ako kumaw, ako dumanok. Uling satisfied na kayo. Tupanita. Yan po. Uling Jesus, istumpe ka na naman ano kasanting ding aral na kaya katamo. Lonyo kaya din alam mag-online sabong kaya kasi LSC po. Nya sabi niya matukso. Pero itong makarandam ko, kaya mano ng Jesus, mo na ngaran, ing pamangan pansamantala. Ing pamangan magkabi pansamantalang kaligayahan. Pero pakibat, pamanisi, sisi, kalungkutan. Yan po. Nano sabi ng Jesus? Ano niya po Jesus tuturo na kakatamo. Maging masaya ka na. Nung kalingwan mo, ing sarili mong kaligayahan. Kalupan na. Kalingwan na ing sarili ng kaligayahan. Tang magpakwaltaya, magpakasalapi, ay naman makwaltay Jesus kinyato. Itang nakalyasawa, burida pa pintin tao, gawan din ngari. Uli nga kakiti, tangkayang kapangyarihan, tangkayang power, miracle. Kukuha ng din. Buriding gawang ngari. Pero na ang gagawa ng Jesus, tatakasan na lang. Lalakuha na lang. Makanya ng pintakong yatong iti. Magariarian ko. Magariarian ko magbos-bos ko li. Sabi ng Jesus, makasaya, kimbiyata mo, baliw na, mo panintunan yung sarili mong kaligayahan. Panintunan mo, gawan mo, magpasaya kang tao. Sumuyo ka, magpaligaya ka, magpasaya ka para mong tao. Istungi ka na, takal ka, agagawang mayap ka rin tao. Apapasaya mo la, apatula mo la, susopan mo la. Yapin niya itay, secret of happiness. O itay sekreto na ning kalagayahan. Kalupanan mo. Friends, maglakad ko. Kaya ba't ating akakitming kang anino? Maglakad ka, tsuking harap mo yung anino mo. At ba't buriming panikwanan? Buriming lampasan? Mahuwewe ka. Topak ka. Uling maski na makanano may panikwanan ng sarili mong anino, lampasan me, kunan me, may akwa. Siguradong mumuna keka. Pero uwining sabihan ko keka. May papasyanan ng anino mo. May panikwanan ng tampasan. Paboren me. May papasyanan. Na naman dyan ng anino mo, tuki ang bili keka. Tukya na ka. Nanin mo sa banita, yung mo sabihan, istong yung sarili mong kaligayahan, yung palagi mong yuna, panikwanan, panintunan, maging may lapya kaya ka. Kaya maging masaya. Makasarili ka kanta. Pero nung ingisipan mo, aliwan palaging kaya ka sarili. Palagayan mo rin pamilya mo, kaya tangagyo mo. Sumawag ka para mong tagawa ka, mayap kaya ka para mong tao. Hanggang alanak kang iyatong iti,
ka makalingwan. May kintal ka, king isip at puso ding tao. At itay paralan ban in Diyos. Di na nakambye, alangan ka. Huling Yesus, itang gawa na kanyatong iti. Dinatang para kay sarili na. Dinatang para magpakwal tayo, magpakasalapiya, magdakalarelasyon, makapangyarihan niya, alihi. Dinatang niya kanya na ban sumuyo, ban gamang mayat, manulo, papakan, at king kabalatan iti hanggang ini, king panahon iti, 2,000 years ago, may Jesus, halguran tayo. Yung bukang bibigta mo, mabiyela rin kayang turo at din kayang halimbawa. Kasi, maging makasarili. O yan sikreto na ning happiness. To die to your selfish interest. Pero habang ikaw, mahilig ka pamangan, nanupang ka, palagi, naning mangyari, itong pamangan mo, yung satisfy mo, wow, mapsi ka. Pero nang mangyari ka, manaba na ka manaba. Lumubo ka, buiset. Ne? Magka-cholesterol, kaya gala-gala. Ali, makanyan. Ka masyadong matako. Ka masyadong gluten. I-share mo. I-share mo yung pamangan mo. Potang ikang mamangan, ikang masaya. Ali, i-share mo. Idake mo, lalo na ang dakal. Bali po, anak kasaya ngayon eh. Anak kasaya. Kaya nga babalita ko ng Germany, aluay tang may wasaut lang eh. Aluay tang limbugla. Kaya nga babalita ko, niyang tauli kong may internet, kasaya akong makeup. Bali mo, bakit? Yung buong Germany, sa saupa na lang. Sasaup lang ang din tao. Sobra pa. Tatanggian ka na. Relief goods. Sabi na, masyado ng dakal. Na-accommodate. Mineral water, pampamangan, imahalan, gana-gana. Dakal, mamagos. Makanya igot ko ka rin German. Pala ko sila religious at ila palang deep religiosity king lugda. Mamatula, manyaw, gawang mayap, kasante. Ang gaya kita makanyan mo naman. At tandaan nyo, itong ugali mo, biyasa kang lugod ka para mong tao, malunos ka, mamiyek ka, mag-share ka, makasaya ikaw. At ang iyang pagkamit, yung mo pagkait yung nanong mong atin ka. Dakal ka ebon, sishare mo sishare. Dakal ka nano, sishare mo sishare. Elway tang pasira na mo yung paboring pamye. Salirinan mo pa, ang kaminan mo pa. Nga na nga pong potang bate ka. Ayaw naman dala niyang kaya kang pagkasimutayan. Potang bate ka. Ayaw naman dala ni pibadyan mo yan. Potang unipa. Dahil nakakatinipo na pibadyan. Unyong maimut ka, yaka mami, yaka mag-share. Potang bate ka. Di nga anak mo pipaten-patenda pa. Pera mo. Nya, habang dakal ka pera, pag-share mo. Uling po talakban ng maglako ka dakal pera. Problema pa ka rin anak mo. May pate-paten. Pipaten-patenda yung mana. Sus, Mario Seth. Nya, tatangko. Ala ko yung pamana kaya kayo. Yung ipamana ko kaya kayo, ana, yung edukasyon nyo. Yapi na yan. Iwasaan yung mana yun. Ala, ito ko pamanan, makanya ni sabihan. At totoo ito. Yung piyamana na kaya kaming tatangko, yung relasyon ng akong Ginoo. Sinanay na kayong sisimbo at malugod kayong akong Ginoo. At ito yung magiging sa dahilan kanya, magiging kayong matalik a pamilya. Buong pamilya. Dahil ada po rin kanawang kapatid, din karelang pamilya. Sisimbala, balang Domingo. At masaya akong babalita kaya ini. Alala magiging problema ka rin anak daw. Alang may bukto, tamaranon, alang may drugs, alang may barkada. In fact, di nga liwa po lululo pa seminary. Mayari. What I mean? Ining tiro ng tatang ko. Linapit na kaya hapong ginawa yung pera. Maragula bagi. Kami kasama yung pamilya.
Nya may kapagpare ko uling, linapit na ako ng tatang ko, king apong Ginoo, king pamanyin pa. Nya, uni po yung sabihin kaya kayo, true happiness is not in money, is not in satisfying material possession, in power, or in relationship. True happiness is being with Jesus, listening with Jesus. Magkarandam ka king tuturuan ng Jesus. O yan yung sekreto na ning kaligayahan. Istong tekarandam ka ng Jesus, ana, o yan yung tunay mong isatisfy, ing makapamatula ka, makapamasaya ka, maymut, i-share mo, ing kaya kang kagiwan, ing kaya kang kayatinan, o yan yung may kaya kang tunay kaligayahan. Kanya nga na kita makwalta, makakakwalta, taking metong pamasa. Naninggaw ko ginubanta, miradirin ako biyala nangga. Nga ng Isos, pisali mo, ing kaya kang nakalapiban dyan, kay ba't i-share mo, ibiya mo ka rin pakakadudo. Naninggawa na nitang makwalta, may kuyang patok-patok. Anay kalungkot, uling, at yung pagkamakasarili, at yung kaimutan, nga ng Isos, ka maging maksaya. You will never inherit eternal life. Wabi naman o ba't pag masungit mo yung kaya kang material at pimandyan kaya iti ka, mang motang mate ko, yung naman dala mo, ali mo. Sabihin mo, ay, potang ilibing daw kang nicho, dengan ka na akong jewelries, dengan gold ko, dengan ka na, puri ko shipping do ka ako, bedo ka na ako nicho. Gusto ng gawa mo ito, Brother Mario, kulkulan din, kaya ka nicho, mabandalay siya pa, mayari ka balat, manahimik ka, nakamatahimik, uling, karakal ng mapanako, so nga balitan tayo, taro, kitkut no rin kayang piban dyan, kaya na, mayari ka balat. Punin mo kaya, pwede ito. Potang mate ko, iga mo. Inggi ka may padapat, yan mo yung dadala mo, kaya harapan ng Ginoo. Yung maya pong dapat, yan mo yung dadala mo, kaya harapan ng hapong Ginoo. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang lubos mayupaya, linalang King Banuang Ponyato, at ng Yesu Kristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliging upaya ning Banal Espiritu, mibait kang nuwa na Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipa ako King Cruz Mete at Nikutkut, tinipaya karing Mete, King Katlungaldo sinubliang mebye, pepayta siya banwa, makaluklok wananin Diyos ipang lupos mayupaya. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempong may ngamate. Sasalpantaya ko King Banal Espiritu, King Banal Kapulungan Katolika, King Pami sa Makding Banal, King Pangapatawad da ring kasalanan, King Pangasublirang Mering Mete, at King Bie Alanganga. Amen. Ang tinaning makatipon takiti, King Lagyo ng Yesus, aginuta mo, dalantalang harapan na ring pamangailangan ning kayang balayan, ating danap ning mabilugayato, ngatang manalangin kaya, Ginoo, maging biyan nakasa ning yato. Maging biyan nakasa ning yato. Para King Santa Iglesia, banding kayang pamuntok at ministro, pasignangan deing balayan ning Diyos, King matampa ng pamangan ning Ebanghelyo, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, maging biyan nakasa ning yato. Para karing dakal nga ning kasalukuyan, King mabilog ayato, aalang sapat apamangan, at binang kalulu, ban may biye tunay makataong biye, at ding makiyagyo, ipakit da naman sana ing lugod da, at pakalulu, banding sabla, mikadesenti lang pamibiyebye. Manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, maging biyan nakasa ning yato. Para karing mesagsag a Kristiyano, banking malagwang panahon, piraswan tayang miyabe-yabe, ing metong mong tinape, ning metong mong Ginoo. Manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, maging biyan nakasa ning yato. Para karing anggang komunidad Kristiyana, ban mabiyasa lang munye pasabing ulaga, king Eucharistia,
at mangu ibat kaniti. King tetagan mitagulaling king karelang sarili karing kapararang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging biyena kasaning yato. Para kaya katamo ang atsuketi, baning balang Eukaristiya, maging metong yang pamakitabno king mabiyay Kristo. Ban ipawi na ing kaya katang danok para karing bage, manatili at saupan nakatamong may gitlugod king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging biyena kasaning yato. Para karing sablang mayangon na biye, mipainawan na ngan sana king kapayapan, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, maging biyena kasaning yato. Ginoong Yesu Kristo, maging kaya kami kasanang tinapin ng biye king Eucharistia, dapat maging suluka naman at biye, kanisa lang magdulap kaya ka, ating katuparan at tula, tingin ganaganang makatuklas kaya ka. Mantali kang kaya bemi, manggaman king alanangga. Amen. Malaik patad, man kaya katamang daon, matayo pa man ng Diyos, mga paypayang totoo. Tanggapan ni saning ginuiting daon karinggamat mo. King kapurian po ni kaligayan ning lagyuno. King kasaplala, tamot ning mabilog ng banal na kapulungan. Mamakalulong Ginoo, pabanal mo reting ayin at basta mong iting espiritual ming sakripisyo, gawa na kaya nangagang regalo kaya ka. Itiaduan mi, king kawalatan ng Kristong, idumi, Amen. king Ginoo manatiliya kaya kayo. At kekan Iyat timurin. nayo ding puso yun. Makayat na nalaking Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid.
Tunay pingkarapat dapat at matuloy ding pasalamatan ng parating tuman ka rin. O ipa, Diyos kanagat lubos mo ipaya, isablang bagay malati at maragul, itingan dapat mo. Ing pamadiwaning panahon karel tot kauran, pamintuan na yung batas mo. Ing tao may gaway king kiyakang wangis, at may pagkatiwalan, king lilangan kang bining sablamong kapag mulanan. Yang maging tarasuyo mo, magari king sikluban king lagyo mo, at pupuryan ing kiyakang lingligaya, king sablang tapat mo, kapamilatan sa Kristo ang binuni. Ulita, kabila sablang koran yang ayos kalimban walang tuknang, ngayong babiya kapuryang kiyaka. Tunay nga pang banaloy pa, ikay sibo ni sablang kabanalan. Ulit pagparalang pumi, kawala na mo rating ang Espiritu mo, ban para kaya kami magilang katawan at daya ng ginuming sa Kristo. Bay ko sa lumidaon pa may lasat kamatayan, kinuha na yung tinapi. Kaya pasalamat siya kaya kapiraso ni. Binyeri iti karing kayong disipulos at nga na. Tagapan niya iti kongan at kananyi. Iti kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kabat na ningapunan, kinwane ang kalis, pasabayan kay pasalamat kay ko. Binyini ang kalis kring kain disipulos at ngana. Tanggapan niya iti kung anat minumko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Inday ni bayo talagang tipan. Amot bidaw mo patawad ng kasalanan. Taptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Pasek tayo, Mr. Nakakatapos ng pantayanan. Yang ganakan niyo pa ikamatay pa sumibiyan anak mo darami tinapin ng biya kalis ng kaligtasan laing pasalamatan kaya ka impiya pa dyan mo kaming matampang talad at sumuyo kaya ka
Papambabang pagamuhan mo kimisanan mi sulusulo kataon tayong Kristo, di po na kami ting metong at ning metong ning banal mong Espiritu. Gan may pa, sa iglesia makalaganap meto yato. Banimit pagilugod, kami kaya kaming Papa, Francisco, mga naman kaya kaming Bispoy Florentino, di sa blang susuyog yung banal mong kapulungan. Gano'n mo lang na kapatanig, piyapay naman na nasubling niya, di sa blang miyaw na biye, tagaban mo sa maligay mong harapan, pakalun makingan, gamking karapat dapat magkamit kimbiya lanangga, kaya ba ng Maria, ibinedo ng Diyos, ng Apostol sa blang Santos, at tinupad balang kubunin kaya kabaning panahon, punta ka't palagiyan, kalataran sa Kristong anak mo. King kawalatan ng Kristo, kambena at kaya, ikpang may payang tuto, kamnis pitong banal, pupuryentang at paralan, manggaman king alanangga. Maustangin manaki pa, kaya manang tirong kaya katama ginunta sa Kristo. Kawas mo yung sa marok, mula yung pagkalong kapayapan panon mi, pagkaswapan kaya kang pakalulu, prati may gabusing kasalanan din sa blang kalgaligan, kapang maninay kami magayon kapanaligan, para tayo sa Kristo kaya kaming talapangapos. Huling kaya kayong kayarian, nating kayo pa yan, ng poning ligaya, manggaman king alanganga. O ginamit sa Kristo, sinabing karang apostoles na, yung kapaypala kung kayong kapaypang babiyag kaya kayo, yung mga sabagdan kaya kaming kasalanan, nilamalim ko sa patayan kaya kang iglesia, pamayapan niya ang pambidugan at pangkapurian mo, kamabiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ilugod kapaypan ni Ginoong Kristo sa mantabi, manatili kaya kayungan. At kekan timurin. Ipapamiyata mong kapaypan at tugod na ng Ginoo, kimbalang may ito. Kapayapan, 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 kapayapan.
Kapatid, o ini ginutang sa Kristo, ang kuda ni Diyos, sa bidang kimbiena, unilagot na kaya katamo, mantama mayawas pasan meto kay malalapunan. Ginoo, kumatampang tanggap ka, dapat yag kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Ingkatang dahil ginutang sa Kristo, itananaktasan ng kakimbiela nangga. Amen. Siklod tapo, Horacio Imperata. O mapamakalulu, ang pumapagmalasakit ay bami. Lalapit kami kaya kakaniting masipit na pamangailangan mi.
Adwan mi kayong kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang kasakitan kay kami at may kakamate na karing dakalataw. Adwan mi ngeni kayong baligdan mo kaming mitmong lugod at yatsat me kay kaming makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan nalilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampatking pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at sali mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemyo king bansami. Ipanalangin mi laring Dr. Narcis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyulo karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboreng miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laret ang miyawa na, kumayap na lasan ng malalagwa. Ingatan mo laret retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangagang kapainawan det ang miyangon na biye. Pagkala mo kaya kami, grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla. At ban makasaop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tariyan na kami king pamagbaylo at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisauli nga klismike ka king kagulangan mi, no nebag ko sumakami kabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes. Talakad tapo, ay luklok tapo sagli. Lipong lulub niya po kikatangsang kaisa-isang senarista. Na po yan ay senarista tamo. Tungkol niya po yung seminaryo sa Bayo, kapilang kasi, August 5. Tungkol niya po yung rents na niya, baya po kung ano seminaryo, mag-goodbye pa. Pasalamat sa kaya kayo. Good morning po kay Kongan. Ako po seminarin Renz B. Puno, anak na pong Fernanda. Ita pong magtindang babi king Bacolor nung kilala niya po. Intatang ko po i-bench. Na po, iya po sumakabilang buhay i-bench. At siya po king aliwang bale. Na po, sumakabilang bahay. Pangadiyo kami pong seminarist tayo kay ni King Kabetikan. Uling niya ako po king daratang August 5, magbalik na ako po. At lu kami pong seminarist tayo. Ako mo pong makalub ngeni, renga dua, makaregent sila po. Pero we hope next year po makalub ng Pasibayo, bangkanta mikarakal na po ring seminarist tata keni. Pasalamat ko po king RFC, Rectoral Finance Council, panimuna ng Sir Edward Timog. Ang po king Rectoral Pastoral Council, panimuna ng Tita Ani. Sana po rin pong babya yung saup kay kami pong pag-aral yung anting magpari. Gamitan mila po king gusto at pangako mi po na samasnan mi po yung kay kaming pamag-aral. Makanyan mo naman kang
Apong Ariel, yung kakatamong shrine rector na alang sawang sasawag kaya kaming ating kapagnasan maging pari. Agaga nakako po niyan datang iapong Ariel, yang sabyan de kaya ining vocation na ini. Agad ya pong migyes karening kaya naka nabisang magpari. So dakal pong dakal na salamat among Ariel king pamikatago na binyayo kaya kami. Makanyan mo naman po, salamat po at mikit-ikit tamo pong pasibayo king December, may papangadi po. Kaya nakaluluwal, ika na muloko. Ika na mitagan, lumol ka pa, buisit ka. Alina ka. Mimingat tapo uling epapumiri laban tamo king COVID na po. So, atin na naman pong checkpoint. Yung munisipyo atin na naman pong kakalat pangayawa. Yapin po yung Delta. Na po. Kalagyo na po mo ng kakatamang gobernador. Delta variant. Makayaway po ka nung matindi ang makayawa. Po. Sumiyaway mo itong pamilya. Saguli mo, mayawa lang ang ding. Ate mo, magdala yung virus si Moy Moy. Sigurado mayawa lang ang ding. Po. Delta variant. Magdala ang virus. Hindi. Gusto mo. May vaksin na ka. May vaksin na po kano kay Combantri kontra bulatita. So, ita po ita po MGCQ na naman ata. MGCQ na naman pero may nila po mas grabe. GCQ. Po. Namila ko yung CQ ngayon. Po. Sana barbecue niya, barbecue. MGCQ. Yung mga dita po. Alita ito patugot po. Misasawp-sawp tamo, may papamiyeta mo, may papag-sharing tamo, lugod. At kalapin sinabi ko, po, mamatula takin balang netong o yan yung gakatamong credit scheme banwa. Yasa tang mamatula timbalang netong. Mag-sharing. At kaya pong yung August, po, pantry na naman. So, neta pong epamami, gatusok-tusok pwede. Kaya pantry. Airborne, panta po, neta pong kapatid tao makalbog. Makalbog po ngayon Kaya taking oven, po. Kaya paging purok 3, purok 4. Po, Marion. Ika, Brother Roger, makalbog ka. Sama, kaya ka makalbog. Next. Tarata po, tarata. Manalangin tamo, o malugod mingit pa, king tinapeng may piraso para kaya kami kiti. Kilala ni Yesu Kristong anak mo, ing suluning bi, para tinesa ng babye kaya kami ing tinape, busal mong iyo, ing maging kakanan mi, kihaldolto, alalong manyaman potang darake miyo, paring daranok, ming kaparang tao. Iti adwan mi, king kabalatan ng Kristong ginumi. Amen. Yung ginoo manatiliya kay kayo. At kay kan timurin. Bendisyon na kay Diyos mong may pahin, tutungig pa, inganap, at Espiritu Santo. Amen. Yung banal yung Krisya at daon tane, umitamong mipapanyaw, mikakalagod, at mipapamiyik yung balang na ito. Salamat king Diyos.
Nyaklora ko. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord.